أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم الحكيم. خلق عباده وقسم أرزاقهم وضرب آجالهم، فلا يتقدم الموت على أحد قبل أجله ولا يتأخر عنه، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. نحمده على ما أعطانا، ونشكره على ما أولانا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا يقضي على المؤمن بقضاء إلا كان خيرا له، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فعليه السخط، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. O yi tangi Mahamuduna Alla maxa subhanahu wa ta'ala, nan bogu Ibilisa toraŋa. Ibilisa be gi ɲa lange fo, nan bogu Alla nemaŋa. A gi ɲa xate foyi, nan bogu Alla neman noxoŋa. Ibilisa be a gi da Alla ɲa fambane, a ga ɲa fampande lemma, a di fedden taxundi, a ti ke fedden do Alla fedde, i gi moy kori fedde ɲana jaman kita nan koto Alla fedde ɲa. Ibilisa be a di gijimen koto Alla gijimen. Xay me kendi moxo su, a di tunka wunca ga katta Alla ide. A ti فبعزتك. فبعزتك. A di tunka wunca ga Alla, a di tunanta Alla na Aziz. ذو انتقام. الملك. الحكيم. الخالق. Ken Alla. الباقي. Ken Alla. A di ken caga katta Alla. N terin kandano, Ibilisa be, ille koro kusu 10, a ga fera bagandini, fera do fera ganta bana, a ga alhala bagandini, alhala do alhala ta bana, a ga giya bagandini, giya do giya ganta bana, duna no gindi de. Ibilisa be, a fedden gobo, a jaman gobo, Ibilisa di fankan kita. Xallanta bere ke ro Ibilisa di jamaŋa. O tangi maxa muri baka ken Ibilisa yi. Ibilisa be ganti ka toxo, a ganti debe toxo, a ganti xabila toxo, a ganti kompe toxo, a ganti bire toxo. A ga ti remme di ma toxo, a ga ti remme di faba toxo, a nti yaxalen ma toxo, a nti taxalen cire toxo, a nti sumpu toxo, a nti xatti toxo. Tangi maxa muri Alla maxa subhanahu wa ta'ala nan bo ken Ibilisa toraŋa. Ibilisa maxan kuton ti ɲemeno na defondi. Ken ga na dangi fisiren cuga jopene ti Allah subhanahu wa ta'ala toxo bere kinte ɲayi. Duna neman kamaŋene Alla yi. Nema ke jinna woy, hadama woy, kafirin woy, silamin woy, munafiqin woy, muminin woy, sere siren woy, sere buren woy, Alla xanan woy, Alla xonnen woy. Hari be ga na tinta Alla mula, an ga nema ke noxo. O da Alla tiga, o da Alla mama. Tanke be ke do nemanu ku kebi. Allah subhanahu wa ta'ala di taxundi komo da, komo be ni gi dunŋa Alla ga da ke bire noxo. I gi muɲi, i gi seberi, i di tora muɲi, i di lajarabiye muɲi. I di tawhidu ke Alla gambana ku ke na ken cebe ti Alla da ŋa mi fillo ko fa Alla yi abada. I mi dangi ti fili maxa kafano xa killenŋa. Alla ga no kafu kun jama. N terin kandano da Alla tiga. Tunka tuwana, tunka lajimu, tunka muɲana. Tunka be gedi komon taga. A di worsexen taxandi. A di wuyi ke xa taxandi kundu ɲayi. I wo xallen gebe ɲani. I wo xallen gebe fe. I wo xallen tinte ɲani. I wo xallen late ɲani. Kalle ke lanterne hadamarenme suwa, i la ganta waxati ke ganari, waxati ke ganari yande kallen garini. A ɲi sikke sasa xono. Ay waxati ɲalli mene. Waxati ŋa maxa ra nta ɲameri. A ɲi wuru fo ŋa ti da ɲa kisi. Waxati ɲameri de. Waxati ŋa na ra nti dange ni anti kisini. Alla ti, a ti ke anti fo kappa waxati ke a ga na ri, yaxante fo ba ke xa a ga na ri. Sere su gire ga hana tu nanta waxati ɲa li. O di ke ŋa Alla tiga. Kuye kamma giri kuye be kinoyi. O di mama, a giri kite be ɲoŋo danŋa. O sede nanti kemenente do a ke ŋa Alla bane falle. Biti kemene, mame kemene. O di bana kun cembendi Alla yi. Alla be bane gene Ahadu Samadu Fardu. A bane gi bana ko ke. O di bana kun cembendi Alla yi. Anti niddi mulla, anti didda mulla, anti teyine mulla, anti kapallema mulla, anti shariko mulla, anti fillande mulla. Ken ŋa Alla be, a geri rokuto su rokuto muminin kamma, i mulla rokuto ke. An na tu nanti xeeri ɲa ni bone fe de. An ke nti xeeri tu, Alla ni xeerin tu. A geri rokuto su rokutan kamma. Wallahi, n terin kanda yugo yaxara an na tu xeeri ɲa ni. Xo ku an nti xeeri ke tu, Allahu subhanahu wa ta'ala ni xeeri ke tu, ku nti xeeri ke tu. Ay meri ke ɲa ko. A ti gana bogo do gundon naxa ŋa, o na ti han kama ke ya ni ba. Alla ni gundon tuwana. Kemene ke gana sirondindi nanti na bonondindini. Musa do Xidiri xisanŋe ken dalilun kinne. O di ken ko tani mani mani. Kemene ken ti fofo ɲana illa ganta xeeri. A geri fofo su rokuto kamma xeeri ɲano dangene. A mori ti duna nanto nan tuma o imani tume ŋuru. O na laxa fiya o imani ŋuru dunani di xiyen kaɲayi. Toran kaɲani, bitten kaɲani, sunon kaɲani, toxen kaɲani, diminan kaɲani. Hama wori toxe be ga ro no ille koro kusu tami. Hama wori dimina be ga ro no ille koro kusu tami. Hama wori o ga kita karoncuwa. O na kita waxini. O na kita taxallemu. O na kita sumpallemu. O na kita teyinu. O na kita gubudoni. Teyinu lemu. Gubudoni lemu. An do sere su a geri me ɲi ke ɲiɲe kama mangeri toxe kita. Ke juni la jarabiye ɲa yi. Allah subhanahu wa ta'ala, a na su baraje ɲa kinna, an ga na muɲi, an ga na seberi, a na su baraje ɲa kinna ŋa yawmal qiyama. A tandi kuro kutonu wori gana kuɲan kando kama ti xeeri ɲa ni. Faman radiya falahu rida, i be gana dunge tu kuro kutoyi. Allah ti dunge ŋa nda ke Allah dungante ɲa na nda. An ga na kara na ro aljanna. Wa man sakhita, an ga me dunge, an ga me tonŋa ŋa, nke yerere, worororo, ndo ken ta xawa. A ti ken bire ke ta an ga na daga yawmal qiyama sigantanda. Ken bire o na sede nanti Muhammadu buna Abdullahi buna Abdul Muttalibi al Hashimiyu al Qurayshiyu. Xey fare ɲa ni, tege ko me ɲa ni, xey fare ɲa ni, annabi ɲimme ɲa ni. Allah, o Allah ɲagana, a na salliyen do kisiyen gebe ɲa Muhammadu kamma. A di dunkoni, a di sahabani, a do soro be ni gi sukke de, a ta batenŋa ma yawmal qiyama. Ken ga na danga o da kuɲi, o da xanta, silamaxun kuɲinde, silamaxun xantande, kuɲine do xanten dangiyen pale, o di du saga katallay. O ti manne, o ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yonkinte su ni kallen temmeya. O yi duwanŋa ya ferankonda. Bonnen ga ɲana a do ɲi terene kuɲa. O waxi yaxare. Al mujahida. Waxi yaxare be ga jihadun deberini gundon do bangenŋa. Sumpura liŋe. Haja Bintu Seydu. Allah ni komo sire ɲa jaribini. Ale ɲaxaren bonnenŋa. Aminta Samba Fofana Paris. O yi duwanŋa waxi yaxaren danŋa. Nke yi mi sumpunden xanti a jamama Tarawere. Tarawere kundan kunda leya. O renmen patiyenŋa. Nati Jabira nin kan do Tarawere nin kan. O renmen patiyenŋa. O yi duwanŋa bonne su gi ɲa ken noxonŋa. Nga tere noxonŋa. Ngeri kebe mugu. Ngemi kebe mugu. Ngeri kebe ko, ngemi kebe ko, ŋu duwanŋa su. Yugo bogu yugo, mi yaxare bogu yaxare. Allah nta suwa da taxi. Ŋu duwanŋa furugumun cuda. Suno ngeri sere su kita yugo do yaxare, ŋu duwanŋa su da. Sarano ŋoy, waxinu ŋoy, remu ŋoy, uyallemu ŋoy, ŋu duwanŋa su da. Allah gana kara furu nema. Allah gani xabura ni noro. I gero sama ke barna nondi. O di ga tere kef ke barna nondi. Allah nti ɲa furugi bogu musiba kayi. Allah gano kuy meni surundi. No ko tandugo. Nterin kandano hanatu o ni kayi. Kabe yo ganti toko kabe di. Darul fana, la darul baqa. An ga ri wuyin kita moxo wo moxo kota mangi bo ke ka noxon ŋa. A koto dangu ɲaana, a waxatinin xa ni dangu ɲa yi, i su dangini ya. Leru kunan loxo, koto kunan loxo, waxatini kunan loxo. Sikkana maxa ro sere su wa, sere su ga do an baka ke ka noxon ŋa an telle. Waxati ke ga na ri. An ga na ɲi leminaxu ŋa, an ga na wuyin kita, an na xaso a noxo. Xasoyen palle kalle ɲaani, sahan palle janguro ɲaani, kiten palle kori ɲaani, yali daxame ken kayiba, daxamen palle nimisiyo ɲaani. Allahu akbar. Duna geni dangi noxu be ya. Dangi noxu ni soro da, soro be ni ga haqqile ni ga simmene nanti, ndugu ke kille de nan dangi de. Haqqilante taxu, haqqilante taxu kafeti ke kayi. Ke kafeti sere kayi, sere be ga Alla mulla. O ya nanti o nan dangi, o n golli ka ke ta o n daga. Alla di ke ɲa ko. A ti xa golli ka ke ta. Xa da xa ga na golli ke ka ke xo menen na hatuga. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Duna ke bire xafu ɲaani manante. فاستبقوا الخيرات وبادروا قبل أن تتمنوا المهلة وهيهات هيهات ولا تغتروا بحياة تقود إلى الممات. لا يرى في حشودها إلا الشتات، ولا يسمع في ربوعها إلا فلان مرض وفلان مات. Xoron na samandi goli siri ɲaŋen ŋa. Xoron pampandi goli siri ɲaŋen ŋa. Sado bulla lo nimisun ka ŋa, nimisun ka be, an ga nta xadini abada, Alla ga no kisi, an ga na aljanna kita ndo ma kono, an na nimisi, an ga ma aljanna kita, an na nimisi. Xa an ga na aljanna kita, an ga nimisi, an posa an ga ma aljanna kita, an ga nimisi. Wori allowa, an di xeeri ŋe be ɲa kita ti golli bucuniya. A kota seye ŋa nda na golli yogoni ɲa. Ko ŋa mpun kun golli ya ga fo kapanne mandan daraja ndan xeeri ŋa. Lampuye ndan. A do setane danŋa. An kori ken da an geri buce be ɲa tun kala zumu ke daga an tuga fo xoriya. An ɲaxali, an sowo. N kama ŋa ntu. Ke banan ke kinin ke. Ke banan ke kiɲinŋa. N kama. Ŋa ntu, ŋa ntu. Ani woni. N terin kan nani xoron golli ɲa. Duna be an ga nti fo muku fulane xa jiya mene. Fulane ta to ya mene. I ti fulane bono a mene. I ga tini fulane bono, yalli nti tina ɲan bono ba. An do fulane sumbana, Alla dan taga do fulane taga. Yonki be ga ŋa me an fulane. Xa fulane waxati ɲalli fulane samandi. A daga an kane ya de. To xante falle. An jatigi ani fulane ya. An xonne ŋa na kara ŋa na soyi, an dan jatigi soyi. An ga jalle ma ŋa na kara ŋa na soyi, an dan jatigi soyi. Soronŋu duna kun xay ke ɲana. Kallen paxa paxe, a do kallen daka dakaye, a do kallen ɲaxaliye. N ka palle ma ŋa na kara na daka daka. Waca ke n pese, an mi fese an lixiya. Allahu akbar. An lixiya. An biteya. N terin kan dano, xoron ke na layi, sado ke kalle garini. Hanatu duna ro ɲeme ɲa, duna ro dege ɲa ni me, duna ɲeme fo mi toxo. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di tagumancu su ko da su wori. Duna, o do duna be garini fete me, a do fete moxo su do, duna fete moxo ndo fete moxo ga nta bana. والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. Karankoro ni kerindi meya. Ni site xa kaɲa ni ɲokondi. I tele mine tegene koyi. Karankeren taganda Allah. I gesini kati koyi, gesundancire. I tegene kati koyi, kebe gedi taga waxati ya a gedi wara nanti karankoro kuni ke Allah mereye ɲayi. Waca ke Allah jofi ya, waca ke karankoron ke fi meyi, i siti, i tengi koy tengi kama ɲayi. Kamundo ɲiɲen kama. Tagandancire ŋene Allah be. N terin kandano. Xoron ke na layi. Saro ke kalle garini. Koni kalle ya xoreni ndi ken ko. Na saga kono. Kalle ya xoreni. Xa fare tiye ɲa bureni. Allah subhanahu wa ta'ala ti Qur'ane noxon, ومن لم يتب, sere be gemi tubi saro ke kalle garini, فأولئك هم الظالمون. Kunya ɲa toɲa ɲimmu ŋa di du toɲo de, an gemi tubi saro ke kalle garini. Ano an gedi du toro de, an du toɲo, Allah mi sere su toɲo. Xa n ke ɲime di du to. Fare te ɲa bureni. Leminaxun biren ŋa. Xore ŋa na ri. A ɲaana kan moxo ɲimmen xura fale, fanka ɲaŋa ɲa Alla batta, Alla ɲa Alla batta, Alla ɲi wini sikki, Alla ɲi sumpun collo, Alla ɲi zikurun geben deberini, Alla ɲi Qur'ane geben xaranŋa. An bara, a ni ɲa yade ŋa, a ni ɲa bone ŋa. Ŋa na xoro, ŋa na xoro, an da Alla sefe xoren kamma ba, an da Alla mi sefe xore kamma de, Alla mi ken konanda. N terin kandano, ke kalle be o ga baraŋa, ke kalle ni komen cu kitana. A na lemina miso ɲa alhatimu, a ni ɲa gigiru. Jababirani, toɲoŋundu remmu, kun xayi, a ni kun xa rogono, a di ni kun xa fanka kota. A ni xannun xoso. Ke kalle, an ti lemine tu, an ti xirise tu, an ti miskina tu, an ti korunte tu, an ti fankama tu, a su, a su an bana. A gidi bunnen taŋandaŋa ni tontonangi jimme ŋa de. An ti futu ni ɲaxamini. Xoron ke na Alla yi. Soro manime manime na hadi gire ga furungoru ŋa gide gi bulu. I bullen palla hasime ba. Allahu akbaru. Taxalle mo manime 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 hadi bulu. I bulu nden palle hasimme ba. Waxini manime manime o di bulu. I bulu nden palle o simme ba. Kebe gidi kita. Kon kimme ya no ga kitana. Wa kafa bil mauti wa'iza. Kalle wose ka wafiya. A wose wajundeya. A wose tongondeya. A wose annan cimme annan taxu. A ɲime nanti a. Ngede kebe gede fulani kita lenka din kita. Ndi soro gangu soro be ni wajunde nga hatoro nga kiyondo wuro a ge ma hayillandi kata Alla yi. A ge mi fo bogu gollunga, a ge mi sondomun xayandi, a ge mi butun xayandi, a ge mi haqilun yillandi kati kamanga, a ge ma ɲa haqilanto, a ge ma ɲa simano. Alla gana haqile kinayi, Alla gana hayillandi. Sado kota garin kota be, Allahu subhanahu wa ta'ala geti yawma izin yatazakkaru l insanu wa anna lahu zikra. E Allah. Korona du korosi ke kota yi. Yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati. Hadamare men digan xanne ɲa fay ken kama. E Allah, keni kota xotey, keni kota dumbey. Hadamare men ga simmene. E Allah, a ni kiteli men karancu a na raga, a na teyen karan laga, a na nogen karan laga, a ga simmene, simme kenti fo sorono, nimisunti fo sorono, hadamare men nati ya laytani, e Allah, ŋani tu, qaddamtu li hayati, e n kama, bire ke yille ne ba, ay sagene falle ba, yalli n ke lay sagene kati ke bire noxon ŋa, n ga goli sere ɲana, ke lantaxa ɲana, a ɲa taxallen bure, a ɲa taxallen toɲa, a ɲa sumpu kutana, a ɲa sumpuran bure. E Allah, an nan xawa simmene saro ke kalle garini. Kalle ni fi xore ke. Allahu akbar. Allah ti kalle da musiba. In antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul mauti. Kalle ni musiba ɲa yi de, Allah da xiri musiba. Naam, musiba, musibatul akbar, musibatul a'zam, musiba xore, musiba be musiba gante xore. Xa musiba be gan xoro kallen xayi, ken ni na mungu do kallen batenŋa, na mungu, nan tan kallaya, na mungu, nanti kallen linanŋa, na mungu, nan bara, an moxo sorondi na kalle kane taxu. Ken ɲa ni musiban po xorenŋa. Yugo ken ɲa ni nge ta da kota yugo. Yugo yugo gardien ɲana ga idin yuxa seke kuɲu kota su. Yuxa seke le ɲaxare, a do masala dome. A soyi, a ti fabari digame ko malmatu. Digame ke soye ɲaniya. O ti maneni kenŋa. A ti gardien yugo a ɲi mairie laxenŋa a ga gardeni. I kanŋe mairie n karanŋa koruwara. A ti kota su, a na ri faba kuɲi, a na doro, a na gorollo kittenŋa. I faba na duwada. Xi faba matu nanti lemine ke fare tinte ɲani. Allah be tiyen. Ma kota bane a mi lemine ke woyi. A ti ke mire me ŋori lenki de. I ti baba di koko de. I ti lemine ke bono do wurone. A tagi bono, a ti yo. A ti xadi ngirindi hana no konko ina. Lanti ɲana ŋemi te ke lemine jana isanga. Lanti ɲana ŋemi daga sigi ke lemine badenŋa. Ke lemine lemina marante, lemina ncire. I ti baba lante teli. A ti manne ɲangante teli. Xadi nguma laga xadi ngirindi. Hani loni mobili ŋa hana ndegindeni. I ti baba o terinka. Lemine ke ta mini salini. A ti tongunti lemine ke maxa. Lemine ke jelegi kallenŋa ha. Ange ma labotu, an jelegi kallenŋa. An ga na labotu, a me jelegi kalle. A ti di lemine jelegi ha. Tongunta maxa. Allahu akbar. Kallenŋa na ra ŋa ange ma labotu. An jelegi. Jelegi ŋa n kamma. An nimisunu ke ŋa, nimisu be nimisu ga nta falle, a lo kabe Alla nta xa yillene. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a di ke ɲa ko. A ti, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Sere gotonte ni sere be ga di i dinan tu, a ga da Alla tu, a ga da Alla butu, saro kalle ga na di kalle ke kane taxu. Ke ɲa ni sere gotonte ŋa. Xa maxa sere gotonte ɲa xalisi murana ŋa, xalisi kofumanda ŋa, ka gebi tagana ŋa, mobili gebi xobana ŋa. Ken peti sere gotonte. Ke ni duna xalle ɲa, ndo lahara xalle ɲa, sere be gemi fare ti Alla xalle ŋa, o tini ke ɲa da sere gotonte. A ti sere ni koyi, sere be ga fete sere gotonte ke ni koyi. Sere be ga mungu do Alla xalle ŋa, a ga tu, a ga toxo do duna batte ŋa, a ga di falle koyi Alla yi ni jon koyi duna yi. A toxo duna lunŋe nda mara sey maxa ma kalle ŋari na wutu. Ke ɲa lunŋe nimisu kane ŋa, Alla ga no, Alla ntorondi nimisu kane ŋa, ay hata, ay hata. Alla ga no kisi, Alla ga no tanga, a ti, أكثروا من ذكر هاذم اللذات. Ke be ga daga me ɲamana xa da ko ŋe ŋobondi. Daga lunŋu ɲamanda, lunŋe ɲamanda. A ga ni yaxalle mo yaxa, yexu lunŋe ɲama. Reme do sara daga me a ga ɲamana. Reme do fabe, waxini, sumpu, an ga ko fo su, an ga fo suwa. An na burugu maxun daga me, ke be ga na ɲama ke ni kalle ɲa yi, xa da fin ko ŋe ŋobondi.